Dafydd ydw i, Ecolegydd efo Awdurdod Parc Cenedlaethol Eryri. Da ni yma heddiw yng Nghors Graianog ar gyrion garn Dolbenmaen. Yn wreiddiol bydde hwn yn lyn rhewlifol. Erbyn hyn mae 'di llenwi fewn, mae 'di troi yn ffen, mae o'n gors crynedig, migen sigledig sydd yn gynefin eitha prin yng Nghymru ac efo nifer o rywogaethau arbennig iawn. Rhai o'r rywogaethau arbennig sydd i'w canfod yma ydy un o'r mwsiogle prin sydd ar gael ar hyd gorllewin Prydain, yr Hematocolis vernicosus, yr green feathered moss. Mae o'n hoffi'r amodau arbennig mae rhywun yn gael yn y corsydd crynedig yma, lle mae dŵr o pH uwch yn cwrdd â dŵr a pH mwy acidic. Un o'r rywogaethau arbennig sydd wedi dirywio'n ofnadwy ym Mhrydain dros y blynyddoedd a'r degawdau dwytha ydy'r pilipala, y britheg y gors neu'r marsh fritillaria. Mae o'n hoffi cynefin llawn blodau ac yn arbennig y planhigyn tamed y cythrel sydd yn tyfu yn doreithiog mewn llefydd tamp a llaith fatha Cors Graianog. Oherwydd natur gwlyb y safleoedd yma, maen nhw'n aml iawn yn anodd i'w rheoli ac yn anodd i'w pori. Maen nhw'n gallu bod yn lefydd digon peryg. Maen nhw'n reit gwlyb dan droed, mae o'n beryg weithiau stoc ddod yma, neu rhai mathau o stoc. Wedyn, beth sy'n dueddol o ddigwydd ydy, mae'r llefydd ma'n cael ei tanbori a mae prysgwydd yn aml iawn yn cymryd drosodd yn sydyn iawn. Rhywogaethau fatha'r helyg a coed bedw. A be welwch chi fan hyn, un o'r bygythiadau mwyaf sgynnon ni ydy rhododendron. Unwaith mae un planhigyn yn cael gafal, maen nhw'n hadu yn doreithiog iawn ac yn fuan iawn, mae gennych chi lwyni mawr ohonyn nhw. Un o'r pethau sy'n ni'n hoffi wneud yma, a mewn llefydd tebyg, ydy cael y pori'n iawn ynde, cael ail gyflwyno pori, ail gyflwyno bach o reolaeth ar y prysgwydd ac ar y coed, a jyst rhoi lle i'r blodau a'r rhywogaethau sydd yn ffurfio'r mawn i ffynnu unwaith eto. Dwi wedi bod yn gweithio efo'r parc ers 20 mlynedd leni, a mae safleoedd fatha Cors Graianog, maen nhw wedi bod yn safleoedd anodd i'w gweithio, a sem lot o gynnydd wedi bod yma o ran y rheolaeth, o ran yr ochr cadwraeth a deud y gwir. Mi welwch chi mae wedi cael ei danbori. Ond dwi'n falch iawn o ddeud efo'r gyllideb Life a'r arian yma gyn Life, y gronfa Life a chefnogaeth Llywodraeth Cymru. O'r diwedd mae gennym ni adnodd yn ei le swyddog am 4 blynedd ac adnoddau tu ôl iddo fo i gael taclo rhai o'r heriau a rhai o'r corsydd anodd yma o'r diwedd.